êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Snăn, alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mtrah News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă. Snăn, drei ƀuh knŭk kna klin ñu ăl êdi kơ phung đăo drei yơh. Đăo anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu ngêñ êdi yơh, ñu ăl êdi yơh. Hruê anei ti anôk ñu dôk ngă jhat, snăn diih kâo drei thâo. Ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Leh ti ƀuôn Kdŭn, xã Čư̆ Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn ti ƀuôn Kŏ Mnêo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn ti msĕ si ƀuôn Puăn. Snăn ti anôk anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê si ngă truh kơ klei djiê, drei ƀuh msĕ si kpă trăn ñu ruôt ya ngă klei đăo kơ Aê Diê msĕ snăn. Leh anăn truh kơ klei ñu ngă jhat, mă ruôt, mă čăm, mă biêng msĕ si Y-Ku Knul. Leh anăn truh kơ klei ñu krư̆, drei ƀuh msĕ si Y-Krêč Ƀuôn Yă. Ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Ñu krư̆ leh găp djuê êpul ah, ñu mă mlan 4. Leh anăn ti tluôn anăn hlei pô, anăn drei ƀuh khua pô mtô Nai Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Snăn yơh drei ƀuh kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo, ñu ăl êdi yơh, msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin, ñu pia ñu mia mai ti anăp kbŭt čar hgŭm hŏng công ước hŏng Liên Hiệp Quốc ñu kĭ hră. Ñu lač ya klei čiăng đăo amâo mâo kăm khă kăn ăl rei klei đăo êngiê. Snăn digơ̆ đăo yơh ya klei čiăng đăo mĭndah. Ƀiădah drei ƀuh amâo djŏ msĕ snăn ôh. Ñu kăm khă, ñu ngă jhat ƀai đến nỗi ñu mă krư̆ đăl msĕ si snăn. Snăn kơ jih klei anăn, hruê anei drei ƀuh si ngă, snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn pưk hma êa djuh drei jih Yuăn klin plah mhiă. Snăn jih klei anăn si ngă, kơ klei ñu ngă jhat msĕ si mrâo anei drei ƀuh klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn ñu mă dua čô ti ƀuôn Čuôr Knia. Hlei anăn gơ̆, hlei thŭn kkiêng gơ̆, ƀô̆ gơ̆, ală gơ̆, dŭm mta ti anôk ñu nao. Snăn kâo hưn thâo hŏng găp djuê êpul. Snăn kơ jih klei ñu ngă jhat, kơ jih klei ñu kăm khă đăo Aê Diê, kơ jih klei ñu mă, ñu kơ̆ng, ñu čăm, ñu biêng, krư̆ đăl hĕ amâodah si ngă. Snăn anăn gơ̆, leh thŭn kkiêng gơ̆, ƀô̆ ală gơ̆ ñu srăng nao ti kbŭt čar hgŭm ai msĕ snăn. Kyua ya ngă, knŭk kna Yuăn klin tuôm kĭ hdră bhiăn hŏng kbŭt čar hgŭm ñu pia Công ước của Liên Hiệp Quốc klei đăo êngiê. Snăn yơh hruê anei klei anăn jing arăng bi msĭt, arăng amâo thâo luar ôh, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin jing luar msĕ snăn. Ih dlăng yơh. Hlăm video, hmei amâo tuôm ngă jhat ñu lač, hmei amâo tuôm krư̆ phung đăo kơ Aê Diê, hmei amâo tuôm mă mục sư. Snăn arăng mdah yơh Đinh Diêm, leh anăn Nguyễn Bắc Truyển, leh anăn Y Pum Ƀuôn Yă, leh lu mnuih mkăn đa. Snăn drei ƀuh jih klei anăn sa klei knŭk kna Yuăn klin blŭ luar, msĕ si Y Thiệu lač: Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anăn drei ƀuh jing sĭt êdi, djŏ êdi, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, hruê anei, drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kbiă dơ̆ng mơ̆ng msĕ si klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, drei ƀuh. Lăn drei si ngă, ñu mă hơăi mung mang, ñu lač drei mă prăk ñu, mă mah ñu, ƀiădah amâo mâo tŭ mă ôh, drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn Ngoan Êa Hô Krông Năng, ih ƀuh yơh. Leh anăn ti ƀuôn Êa Mtă, xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, leh anăn ti ƀuôn Lê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, leh anăn hlŏng ti Krông Knô, hlŏng ti ƀuôn Trăp, xã Ea Hđing, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Si ngă, ñu čuh hĕ đang phê gơ̆, čuh hĕ sang amai ti ƀuôn Lê gơ̆, čuh hĕ sang amai ti ƀuôn Ea Mtă, drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh jih jang klei anăn Yuăn klin ngă hruê anei, amâo mâo klei lŏ huĭ sa tŭt tam mnơ̆ng ôh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh jih klei anăn, ñu hnŭk ênang mơ̆, klei đăo drei msĕ snei amâo mâo ôh. Lăn ala djuh drei, ñu mơak mñai mơ̆, amâo mâo ôh. Ƀiădah si knŭk kna Yuăn klin lač, hdĭp trei mđao, mơak mñai, êđăp ênang, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, amâo mâo trei mđao, đơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Amâo mâo mơak mñai ôh, amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Knŏng djuê ana Yuăn ñu đuč, ñu bật đèn xanh, brei Yuăn ñu ktư̆ juă djuê ana Đêga drei. Ƀiădah kơ jih klei anăn si drei ƀuh, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Yuăn lač tức nước vỡ bờ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ. Ƀiădah jih klei anăn si drei ƀuh, snăn ñu lač kơ drei pirate. Snăn drei ƀuh si ngă, Amêrik lač kơ ñu, amâo djŏ pirate ôh, drei amâo djŏ pirate ôh. Snăn kâo tuôm ƀuh lu blư̆. Tuôm lač lu blư̆, hruê 22 mlan 6 thŭn 2023. Drei amâo djŏ pirate ôh, Amêrik lač leh ti New York. Snăn lŏ tal dua dơ̆ng, hruê 24 mlan 7 thŭn 2023, chính đại sứ Mỹ ti Việt Nam lač kăn djŏ pirate rei. Snăn yơh, jih klei anăn, hruê anei, knŭk kna klin ƀiă, ñu ăt mgei mơh hlăm lam ai tiê ñu. Ya ngă, klei kơ lăn čar, lăn ala, jih Yuăn klin plah mă, msĕ snăn ih dlăng yơh. Snăn yơh, jih klei anăn, si ngă, ih dlăng knŭk kna Yuăn klin ngă. Mă phao, pioh mnah anak Đêga čư̆ čhiăng. Mă asâo ƀĕ kriê, pioh bi kĕ anak Đêga čư̆ čhiăng. Mă dŏ dĭ điêt, pioh bi kĕ Êđê drei hơăi. Amâo mâo ñu mgang roh gah ôh. Arăng dê, arăng mgang chống giặc ngoại xâm phao, quân đội, ƀuh yơh, ling kahan anei amâo mâo ôh. Pioh ba ti krah ƀuôn, pioh ngă jhŏng ktang hŏng ƀuôn sang. Snăn yơh, tơdah Khač nao ksŭng mnah mblah ñu ti biển đảo Hoàng Sa, Trường Sa, si ñu lač. Ñu lač, tàu lạ tấn công ngư dân bắt cá ngoài Hoàng Sa, Trường Sa, ngoài biển khơi, ih ƀuh yơh. Không dám chỉ mặt đặt tên, ăt tàu lạ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Đối với giặc Yuăn lač hèn nhát, đối với nhân dân thẳng tay đàn áp, Đêga drei ƀuh yơh. Snăn yơh Yuăn klin ngă. Snăn jih klei anăn si ngă. Snăn drei bi hmăng snăk kơ pô phat kđi kpă, kơ sa hruê êdei, phat brei kđi Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk ngă jhat ƀai, dôk mă pưk mă sang drei hruê anei. Amâo mâo lŏ hlăp ôh jing sĭt. Dôk bi mdjiê drei, msĕ si Y-Thim Ƀuôn Yă, msĕ si Y-Ku Knul, msĕ si drei ƀuh Kpă Trăn, Y Kông Đức, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anăn, bi hmăng snăk kơ pô phat kđi kpă, srăng phat brei kđi Yuăn klin bi mdjiê drei, Yuăn klin dôk mă lăn ala djuh drei, Yuăn klin dôk kăm khă drei đăo Aê Diê, dôk krư̆ Y-Pŭng Ƀuôn Yă, dôk krư̆ Y-Krêč Ƀuôn Yă, dôk krư̆ Nai Blang, leh Y-Wô Niê, Y-Azik, leh lu mnuih mkăn đa, drei ƀuh msĕ snăn, sa klei ênguôt. Snăn yơh, drei bi hmăng snăk kơ klei anăn. Ƀiădah kơ klei drei bi hmăng, Aê Diê ñu lač, hlei pô kwưh srăng mâo, hlei pô akâo srăng brei, hlei pô khŏk ƀăng bhă, Ama pô mâo jih klei myang srăng pŏk. Snăn drei khŏk ƀăng bhă hruê anei ti čar Amêrik. Lu djuê ana drei. Snăn ti hruê 3 mlan 11 lŏ mâo sa êpul dơ̆ng lŏ nao khŏk ƀăng bhă Amêrik, čiăng bi Amêrik wĭt lač kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin plah mă lăn ala djuh drei, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl drei. Msĕ snăn, ơ găn pul. Drei bi hmăng snăk. Snăn yơh diih kâo jih jang phung drei bi hmăng snăk amiêt awa khua mduôn. Akŏ êbâo hlâo ară yap, ti ala čar Mi, ti ala čar Thái Lan, sa ai mđrăm mbĭt, čiăng bi drei jih klei drei kwưh akâo, jih klei drei čŏk hia, jih klei drei ur krao, čiăng bi Amêrik wĭt lač, čiăng bi Amêrik đru drei, jih ai tiê čiăng drei mâo klei êngiê kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn. Klei đăo drei, lăn ala djuh drei, anôk buh pla drei, čiăng drei mâo mă wĭt mơ̆ng kngan Yuăn klin ktư̆ juă, ơ găn pul. Msĕ snăn. Snăn yơh diih kâo hruê anei bi hmăng snăk. Ơ amiêt awa khua mduôn ti ala čar Amêrik, Nao wĕ diih sa pruê̆, ruê̆ wĕ sa êlan, nao sa pruê̆, ruê̆ sa klông, hlue asăp đŏk ƀông, hlei pô mtă, hlei pô mtăn, hlei pô mtrŭn, čiăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei dôk tuh êrah mčah klang. Yuăn klin dôk bi mdjiê kyua drei đăo Aê Diê, Yuăn klin plah êmeh msan êman mla, plah anak sah mdrŏng čiăng kơ bha, plah lăn čar Đêga čiăng kơ dưi Yuăn, snăn ênguôt snăk. Nao wĕ diih sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, čiăng kơ ala čar rŏng lăn, kbŭt čar hgŭm čiăng kơ Amêrik đru dŏng tlaih drei ơ phung amiêt awa khua mduôn ti ala čar Mi. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.